Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni tak Pasian hangin ah ei teng biakinn sungah pai thei mate. Pasian hangin ah hih banga hun nuam hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam hang maw. Tua ciang hih bang hun hong seh zel siapa i zong siamahte numeite tungah lungdam mahmah ing cih a masa in ah hong pulak ing. Tua ciangin ah tuni takin ah i Bible study ding kong telna lungdamna thubu tel le ka Matthai maw. Matthai hong tel ing in ah Matthai a lian 13, a neu 18 pan 23. Matthai a lian 13, a neu 18 pan 23. Tuni takin ah i Bible study dingin hong tel ing. In ah Matthai Lai Siangtho a gelhpa pen amah mah hi pah hi maw. I Lai Siangtho bu sim tek ni maw leh. Tuni tak pia hak lua ka hih ciangin keimah na buai kei ngei maw. Matthai a lian 13, a neu 18 panin ah 23 dong, 18 pan 19 dong sim ni maw leh. A kituakin sim ni leh. Tua ahih ciangin tu-in khaici vawhpa thungen tehna thu na ngai un. 19. Mi pawlkhat in Pasian hong ukna tawh kisai a lungdamhuai thu za napi-in a thu theitel lo uh ahih manin dawimangpa hong pai-in amau lungsim sunga a kivawh thu a lakkhiatsak hi. Hih bangte pen lo lai lampi dunga a tu khaicite tawh kibang hi ci. Tu-in ah a neu 18na maw? 18na ah. Tua ahih ciangin tu-in khaici vawhpa thungen tehna thu na ngai un ci. Tua ahih ciangin khaici vawhpa i thu i ngaih ding maw, khatna ah hong ngen hi. Tua ciangin khaici vawhpa pen kua hiam cih leh Pasian hi. Amah in bang a hong vawh hiam cih leh, Pasian kammal, Pasian kammal thu nungta maw, thu nungta laigilte amah in ah hong vawh hi. Koi hong vawh hiam cih leh pen, eite lungtang tungah tua khaici hong vawh hi ci maw. Tua hi in ah khaici vawhpa thungenna thu ngai un cih ciangin tu-in ah a vawh thu in bang hiam cih ngai ni maw. A neu 19, mi pawlkhat in Pasian hong ukna tawh kisai ci. A lungdamhuai thu za napi-in ci. Mi pawlkhat in Pasian hong ukna tawh kisai a lungdamhuai thu za napi-in ci. A thu theitel lo uh ahih manin ci. A thu theitel lo. Ngai. Mete, ngai maw, ngai mah. Za maw, za mah he. Tua ciangin theitel lo ci. Theitel lo uh ahih manin dawimangpa hong pai-in amau lungsim sungah kivawh thute lakkhiatsak ci. Ngai zong ngai ding, tua ciang zong za ding maw. Tua ciangin ah i zak le i ngaih thute in bang hiam cih i theihtel ding a na kisapna maw, limtakin ah hong ngen hi. Tua bangin ah a theitel lote pen bang hiam cih leh dawimangpa in ah tua a kivawh thute pen hong lakkhiatsak pahpah, bang hang theitel cian lo i hih mana dawimangpa in ah hong lakkhiatsak pahpah hi ci. A ngentehna, Jesu in aman a thungentehna tawh na na ngen pahpah in ah maw, a nuai-ah hih bangte pen lo lai-ah a tu lampi dunga a tu khaicite tawh kibang hi ci. Lampi dunga a tu khaici i cihte lei sungah a sungah lut lo ahih ciangin maw, tua hi in ah bangmah po lo, man nei lo mete. A sungah lut lo ahih ciangin vasate in a mu e. Tua ahih ciangin khaici a kivawh pen Pasian thu zong kivawh thei. Pasian mite tungah dawimangpa in ah thu zong maw hong vawh thei mete. Tua ahih ciangin hih lampi dunga a tu khaicite pen leisung lut lo ahih manin ah maw, vasate in tawm pahpah, dawimangpa in tawm kek pahpah hi ci. Tunung in ah i sin mete, Johan a lian 15na sungah a khatna ah ngah lo ngah i cihte pen lampi dunga tua i sinna tawh kizui maw. Lam dungah a kia khaicite zong ngah lo, ngah lo, ngah sungah pai ei maw. Ina, tu-in ah 20na sim leuleu ni leh, suangki tophah leilak a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangun lungdam takin a sangpahte a cihnopna ahi hi, ci. A neu 21na sim suak ni maw? Ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin tawlkhat sung bek um uh hi. Tua ahih manin Pasian thu hangin haksatna ahi a, bawlsiatna ahi zongin khat peuhpeuh a tun ciangin tawp kik pah uh hi, ci. Ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo, ci. Lei sungah lut sam maw, ahi hanga thuk tum zo lo. Bang hang thuk tum zo lo, a nuai a suang kiphah mete. Tua bang mite bang ci, Pasian thu i zak ciangin sang pah e. Tuni i siate thungen khong hoih e, thupi e, mete, sang pahpah, ahi hanga a lamlamte a khut vik dan, a khe vik dan khong kici i lungke pah e, mete. I lungken ei pen a tua a Jesu tungah kinga zo lo zaw in, a tua a dangte tungah kinga zaw i cianga, Pasian thu pen za pah napin sang pah napi hangin tuate hanga ei lungke baih e maw? Tua hinah tuni inah i lungkiat pah ding hi lo. En biak khat a nei, mete, tuni inah maw, i vekpi inah i lungsim sungah i sun, kei biak khat a nei hi ing, mete, biakinn sung zong i pai le kei biak khat a nei hi ing maw? Thu dangdangte a bia hi lo maw, taw, mite a bia hi lo. En biak khat nei a maw, biakinn sungah a pai, biak khat nei a, i omna biak khat a nei hi ing ci. Om linlen peuh leng i lungkiat na di om lo e. I ngei-ah huihpi tuihual a kinawk zongin, bangzahtan nisa in a hong kangphial zongin, a nuai-a suang kitophahna i khaici a kephial zongin, mete, eite pen biak khat nei ing cia om in lungmuang takin a om peuh le hang, i sungah hong kituh khaicite pen maw, po thei veve ding. Tun hih khaici suang kitophahna sungah a kia khaici pen po zo lo. Po zo lo hi lo, po mah ahi hanga huihpi tuihualte i kim i pam pana, mete, haksatna tuamtuamte in ang nawk cianga, si pahpah e. Ahi na, si pahpah. Tua hi mah banginah, i khaici a kivawhna pen tua suang inah a dal hanginah, eite inah tuate pen maw, hih lo zaw dinginah ei pen biak khat a nei hing. Tuni inah ken biak khat nei a biakinn sungah pai hing. Tuni inah kei biak khat nei a a om hing cia thu dangdangte tungah kinga lo a, Pasian kammal ang kituh i lungtang sungah ama kammal bek i nuntakpih ding thupi hi maw? Tua hi mah bangin tua bang mite pen, mete, suang kitophahna a kia mite inah a pote hanginah si kik pahpah, vul kik pahpah maw? Tua bangin i vul pahpah loh nadingin tuni inah biak khat nei ing cih i kingaihsut ding maw? Tua thupi hi. Tua khit cianginah 22na sim leuleu ni. Lingbulsum omna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sungah leitung lunghihmawhna le hauhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi, ci. Man lua mete. Lingbulsumna a kiate pen ei Pasian thu za napi hang mete, ei pen Pasian thu za, zong piangthak, zong lam, thu zong ngen thei mahmah mete. Lai Siangtho khong zong a lot nga hat lua, a sim zong hat mahmah hang ei maw? Tua hinah ahi hanga i leitung ci le sa deihnate, i inn deihna khawng, i mawtaw deihna khawng, ei numeite bang i puan i nik deihna khawng mete, tua bangte i nuntakna sungah tuate in i Pasian thu hong vuknelh ahih cianga maw, hong vuknelh ci a lai-a maw, vuknelh ci. Tuate in hong vuknelh ahih cianga a bang khang zaw, a lingte khang zaw e. A lingte khang zaw inah a ei pen mete, a lei hoihna la kia zong khangto e. Ahi hanga tua lingte in, tua bangte inah hong vuknelh ahih cianga ei pen i Pasian upna sungah um mah napi in, tel napi in, za napi hanginah ei pen khangto zo lo mete. A thu dangdangte inah hong dep, hong vuknelh ci hi, ci, vuknelh ci maw? Tua ahih cianga tua banga hong vuknelh loh nadinga mete, i nuntakna sungah aw Pasian thu, Jesu thu mah i bulphuh ding a na thupi na na hi hi maw? Tua ahih cianga koi lamin lek zaw, Pasian i upna, i muanna, i leitang, i lungtang tungah hong kituh khaici a po zaw hoih zaw ding maw? Tua ahih kei leh leitung thute mete, Pasian cia thu i ngetnget hang i leitung buaina, i an duh ngilkial, i haksatna tuamtuamte hong lianzaw le zel ahih ciang tuate in hong lauthawngsak zel mate, tuate in khangzaw ahih ciang tuate in i lungtang hong vuknilh cianga mate, ei pen bei pahpah e maw, kikhangto zo lo, i khanzah dingin ah kikhangto zo lo hi ci hong gen nuam ing. Tu-in ah 23na sim ni leh, leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite a cihnopna ahi hi. Tua bang mite adingin Pasian thu in man nei a, pawlkhatte adingin a zah 100, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 30in Pasian thu in man a nei ahi, a ci hi ci. Leihoihna munah a tu khaicite pen ci, Pasian thu a zak ciangin bang ci a leh, sim ni a zom, Pasian thu a zak ciang leihoihna tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a ci a zom sim pak ni. Bang ci, a tel mite ci sese hi. A tel mite pen leihoihna khaici a kiate hi ci maw. A tel mite cihnopna hi, tua bang mite adingin ah bang ci, Pasian thu in man a nei hi ci. Pasian thu in man nei a, a zah 100, a zah 60, a zah 30in man a nei hi ci. Pasian thu za, mate, ngai, tua ciangin a za, tel, a tel mite ci sese maw. Tuate pen Pasian thu in man nei. I ngaih bek hi lo, i zak bek hi lo, i tel ding kisam hi maw. Tua a tel mite adingin ah Pasian thu khaici hong kivawh Pasian thute in ah ei adingin man nei hi. Man nei ahih manin a zah 100, a zah 60, a zah 30 in ah Pasian thu in ah man a nei ahi hi ci. Tua hi ciangin ah hi Pasian thu a tel ci mate, ngai ngei ngai napi hangin ah tel na kul mahmah e maw. Tun zong i gente ngai kei leng tel lo. Tunung nipi i siapan bang ngen ci tel lo mate. Hei mah a hianga tel lo i ciah i ngen ding thei lo hi pai ve. Tua hi cianga hi Pasian thu kivawh thu pen i tel sitset a na kul hi ei maw. Tua a tel sitset mite adingin leihoihna sungah a kituh khaici ahih mah bangin Pasian thu in tua mite adingin ah man a nei ahi hi ci. Tua man a neihna sungah ci leuleu maw. Tua hi in ah a zah 100, a zah 100 pen leihoihna kiate maw. A zah 60 cih ciangin ah dena lingbul sumna munah a kiate mate. Pasian thu zah nena khempeuh thei lua maw. Tua a hiang khangto mah a hianga hong vukna zah 60. Tua ciang suang kituh phatna a kiate 30 mate. Ka telkhelh ahih kei leh en sumpi bang thu i nget cianga a zah 30, a zah 60, a zah 100 in hong pungsak in kici e maw. Ina hi pen sum thungentehna na hi lo in ah Jesu i neih zahzah, Jesu thu i sungah khaici kivawh i telna zahzah pen maw, a zah 100, a zah 30, a zah 60 ah i dinmun om hi ci maw. Tua hi cianga pi bang a kiteh hi leng mate, tun i tun pi bang zah hi bang pi kiteh zenzen leng. Tua hi in ah bang pi bang zah pha ding mate. Tua hi cianga i pi Pasian thu khaici i lungtang tungah kivawh khaici pen i neih zahzah pi bang a kiteh hi leng mate, i tun zahzah. Pawlkhatte pi 100 tung ding, pawlkhatte pi 60, pawlkhatte pi 30. I tun zahzah mate, tua bangin a na om na hi hi cih maw. Tua zong hong ngen nuam ing. Tua hi ciangin ah tununga Johan a lian 15na i ngen leh hi Matthai a lian 13 a neu 18na, tua tengel hi tengel pen a nih a ki-etkak lianlian e maw. Tua hi ciangin a kibang lian. I Khristian nuntakna, i tapidaw nuntakna ah hi ngel pen i foundation pi ahihna maw. Tua pen kimu thei hi. Tua ngel enkak in a simkhawm leng mate, gah tampi ci ni, ka tate in ah gah ci o. Tua hi ciang gah tampi gah ci ni maw. Gah tampi i cin leihoih a kiate gah tampi gah maw. Tua hi ciangin ah leihoihna mun ah i kiat ding thupi hi. Tua ciang tunung in ah gah tampi gah tawh khawl gah zihziah ding ci veng maw. Tua hi leh ei tun ah bang gah zihziah ding? Tua hi in ah hilhcianna sungah Khrih vangliatna gah ci maw, gah, kha gah, kha letsong cihte a a omna sungah bang gah zihziah ding hiam ci, Khrih vangliatna gah zihziah ding ci. Tua Khrih vangliatna sungah bangteng kihel hiam cih leh i gamtatna phate cih bangte mate, na khempeuh a hoih a zak theihna, a hoih muh theihna, a hoih ciaptehna pen thuhoih i cih limlim Pasian kiang pana hong kivawh khai cih ahih mah bangin a ngenten a hoih lo i ngen phial le zong a ngaiten hoih i zak peuh le hoih e. Ahi na, Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah zong i Lai Siangthote pen i tel dan kibang lo ding maw? Bang hang i tel dan kibang lo ding hiam cih leh Pasian in mate i tungah talent hong piak i vekin ah kibang lo ahih manin i tel dan zong hong kibang lo ding hi. Tua ahih mah bangin mite in ah, aw, ZCC pawlpite gah mengmak veng, gah zihziah veng cih ding a mate, itna ngah ding, hoih zak theihna, hoih muh theihna mate, hoih kitelsiamna cih khawng maw? Tua dante zong gah zihziah ding, tampi tak gah zihziah ding hi hang cih. Tuni takin ah mate, Pasian tawh i kizopna a zah 30, a zah 60, a zah 100 hih dinmun tengah i nuntakna ei koi munah om cih pen mate hih Lai Siangtho limlang bangin ah hong lak ngiat hi cih tuni tak hih teng hong ngen ning ei le, lungdam.